Við byrjum á því að þú skoðaði sjálfa þig og reyndir að fá samvinnu við sjálfa þig að gera það sem þarf að gera. Og núna þegar þú ert búin að því, þá getum við farið að skoða umhverfið og aðra. Þannig að nú skrifar þér bréf sem fjallar það hvað þarf að gerast til þess að þú upplifir þú sért með stuðning, til þess að þú upplifir þú sért með andrými til þess að gera þetta og sem meðbyr og samvinna við hverja þarf að tala, hverja þarf að biðja hjálp, hverja þarf að biðja samvinnu, hvernig ætla að gera það. Það að skrifa bréf, ætlar að tala við þau, hvað myndi hjálpa þér til þess að því og auðvelda þér vinnuna sem framöndan. Og þarf tíma og þarf rými. Þetta ekki hrist fram úr hendinni. Og einhver þarna úti sem þau lýst á sem stuðningsaðila. Það þetta sem ég á eftir að segja svo mörg oft að þú ert með þína tilfinningar í þessu. Þú ert hræddur við að hringja, að þú veist ekki hvað bíður þín þegar eitthvað svarar í símann þarna hinum megin. En ef einhver annar í vanskilum og þá ertu ekki með neina tilfinningur í því og þú myndir alveg geta hringt fyrir þann aðstofan og hjálpa honum að þess að trufla þig nokkuð skapaðan hlut. Einhver þarna úti sem gæti verið þessi maður fyrir þig eða ykkur sem geti auðveldað ykkur lífið. Hvernig þarf samvinnan að vera á heimilinu? Hvern getur þú fengið til að passa börnin þegar þú þarft að vinna þessi verkefni og hvað annars þú ert að hugsa. Skrifaðu bréf þetta og svo reynir þú að framkvæma þetta á næstu dögum að skapa þennan meðbyr. Þetta eru heimaverkefnin og sjáum hversu langt þú kemst með þetta á einni viku. Gangi vel.